Azul fell-awen. Wen-iniɣ, ass-agi nesɛedda tameɣra tgerrez dagi di Montréal, di la salle Château, i d-yurganizi Saɛid la scène, akked Rabaḥ, imeddukal-is. Ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, u tanemmirt i lpiblik i d-yusan s waṭas. Ulamma kan, yeɛni, teẓram, la huitième fois i d-usiɣ tura ar Kanada. Chaque fois d-aseɣ, tettɛedday tmeɣra tgerrez. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad sawḍeɣ lɛid tamerbuḥt i tlawin akk n ddunit merra. Ur nefkiɣ ttiɛad le 24 avril di Philadelphia, di Marikan, aset-d s waṭas, ad ngerrez tameɣra. Merci beaucoup, tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, vous êtes formidables. Ur ken-ṛwiɣ ara, ẓriɣ d ayen kan. D lweqt ad ḥebsen la salle. Neɣ ad d-nernu yiwet? Anta ad d-nernu? Ad s-d-nɛawed Que de promesses, voilà. Afus, afus, wellah ya tiɣratin-nni, aywa. Nezdeɣ axxam di leɛli, ad nezhu siwa nekk d kemmini, ɣer telli tawwura igenwan. Nezdeɣ axxam di leɛli, ad nezhu ussan d wuḍan, siwa nekk d kemmini, ɣer telli tawwura igenwan. Am ttmektiɣ ussan-nni, nemdadar s imeṭṭawen, am d-ttɣenniɣ Lḥesnawi, taɣect-nni asmi nella d igerdan. Arǧu-yi, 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 a tin ḥemmleɣ, arǧu-yi, arǧu-yi, mazal ad kem-ssarameɣ. Que de promesses, que de promesses, fell-i yugad yeɛni wass. Que de promesses, que de promesses, dayen tura qeḍɛeɣ layas. Saɛid. Ad ḥebseɣ lweqt ur ileḥḥu, ad ṭṭfeɣ acḥal d iseggasen, i wakken tiṭ-iw ad kem-terwu, ad neɣrem ayen i ɣ-ifuten. Ad ḥebseɣ lweqt ur ileḥḥu, ad ṭṭfeɣ acḥal d iseggasen, i wakken tiṭ-iw ad kem-terwu, ad neɣrem ayen i ɣ-ifuten. Ur qebbleɣ tiṭ-im ad tru, ur kem-yettawi win nniḍen. Yeggul wul-iw ar kem-yesɛu, wasmi akken i kem-ẓrant wallen-iw. Tout le monde chante. Que de promesses. Aliwa. Xaṭer Spain, bien sûr. Aywa. Tedɣelbeɣ anda d-ilin din, ass lbarud. Ass lbarud. Arǧu-yi, arǧu-yi, arǧu-yi a tin ḥemmleɣ. Arǧu-yi, arǧu-yi, mazal ad kem-ssarameɣ. Que des promesses, que des promesses, fell-i ur d-yali wass. Que des promesses, que des promesses, dayen tura qeḍɛeɣ layas. Wellah ya tiɣratin-nni, tiɣratin, aywa. Merci, merci. Merci beaucoup, merci beaucoup. Vous êtes aimables, tanemmirt-nwen. À la prochaine fois. Bonne fête.